Ministériu Saúde liuhusi Hospital Nasionál Guido Valadares realiza primeiru simpóziu ba kuidadu emerjénsia iha Timor-Leste, hodi hasa'e koñesimentu profisionál saúde, nune'e bele fó atendimentu di'ak ba pasiente sira. Simpóziu ba kuidadu emerjénsia iha Timor-Leste hodi hasa'e koñesimentu profisionál saúde ne'e hala'o iha salaun CNE, Kinta ne'e. Prezidente Komisaun Organizadora ba primeiru simpóziu, Eldegar Lopes Martins, ba jornalista sira dehan, atividade ne'e bolu primeiru simpóziu kuidadu emerjénsia ba tinan 2025 iha nasaun Timor-Leste ba dahuluk. Nia dehan atividade ne'e oinsá bele komprende foti kestaun kuidadu emerjénsia sai prioridade nasionál. Tanba kuidadu emerjénsia médiku akontese ba sé de'it. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Nuno Vital, informa, kada tinan departamentu husi Hospital Nasionál Guido Valadares hato'o sira-nia mensajen liuhusi programa simpóziu kuidadu emerjénsia. Sira-nia objetivu atu lori besik liu parte emerjénsia ba komunidade, atu entende i komprende liután oinsá responde ba kazu emerjénsia sira ne'ebé mak hato'o ona. Iha biban ne'e Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral husu ba profisionál saúde atu halo atendimentu ba pasiente sira hatudu sira-nia domin. Jenice da Costa, STL News.